Pi, pi. Ajo, pitih bantuan tu mah, nan kito suruahan tu katahuan dek pulisi jo. Abaka tu, ka ditangkok ajo mah. Ndak sakali duo kali dibuek e manyuruakan pitih masarakaik dek Galadia ko doh. Sabana licin tandeh, ndak ado bantuan tu masarakaik miskin sadolah doh. Buek e je malantak sorang. Ndak bagi-bagi doh Galadia ko. Bara lamo jadi ketua RT Kalera tu, ha. Kan tahun patang ko tingkek jadi ketua RT kan. Bako barani-barani manyunjuakan pitih bantuan Covid 19 ko, ha. Nyo tahun patang ko tingkek baru, Pak, mah. Awak sato mamiliah patang mah. Patik. Baa ko itu urang bapiliah Galadia. Banyak calon nan rancak ni mah. Mode Akhir Fernandez, Tiah Om Pimpa, cocok. Tu nan berbobot manjadi apo tu mah, manjadi ketua RT. Manga Kalera tu bapiliah sumbarang nyo. Tangkok paja tu beko.